Asile, hmaisa bik ah hivek ih caan ṭha sunglawi zet in petu kan Pathian a hmin thangṭhat um ko seh. Ka lungawi zet tuizing ah Pathian Thuthang ṭha phuang le sim thei dingin, Thuthang ṭha tleu ih channel tuini tiang Pathian in mal a sawmnak parah Pathian hnenah le a ngaithlatu zumtu nan zate parah lungawinak tampi ka nei si ti kha hmaisa ah rak sim ka duh. Tuizing ih kan sim dingmi thu kan ṭhum awknak ding Baibal ca ah kan lut cih mai ding ih, kan sim dingmi Baibal kan ṭhum awknak ding Salm number 61 cang 1nak ihsin ka rak siar ding. Salm number 61 cang 1nak ihsin ka rak siar ding. Maw Pathian, ka aunak ngaithla aw, ka thlacamnak lamah na hna thong aw. Ka thin a pit tuk tikah leilung deng ihsin ka lo ko, keimah hnakih a sang sawnmi lungpi lamah i hruai aw. Ziangahtile nang cu ka hrangah beunak na si, ral lak ihsin dawl sang hnget na si. Kha vial in kan rak siar ding ih, a thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh. Thlacamnak tawite kan rak nei ta pei. Duhdawtnak le zaangfahnak thawn a khatmi Pathian Bawipa, tuizing caan ah na thu tuini tiang khuitawk khalah Bawipa mal na sawm ih, tuini tiang thil a ti thei, mi nunnak a thleng danglam ih, mi nunnak ah nasa zetin hna a ṭuan ti tuini khalah Bawipa fiang tein kan thei. Tuizing ah Bawipa, na thu sim ding le phuang ding ih ka timtuahmi nangin a thar in mal in sawmsak hram awla, keimah ih hmurka le nunnak nangmah in na hman theih ding khalin Bawipa in ti thianghlim hram aw, tiah na hnenah zaangfahnak lo dil in, in rundamtu thosal Jesuh Khrih hmin in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Tuizing ih kan thupi ih sim ka rak duhmi cu Pathian kumkhua ih a kilvennak, Pathian ih kumkhua in kilvennak a hnget khoh zia kha tuizing ah kan rak sim dingmi a si. Himi Salm number 61 hi cang 1nak ihsin cang 8nak tiang a nei ih, himi thuhla hi kan zoh sile David in rak nganmi a si ih, himi Salm mangbangza ropi zetmi hi ziangvek caan a rak ngan ti sile, a fapa Absalom in that ding ih a hawl ciamco lai caan ih, cun a nandaw ihsin a suahsan ih ningṭih le thlaphang zet ih a fapa ih that ding ih a hawl rero lai caan ih a rak nganmi Salm a si. Anih cu palace ah um ngam loin hmun dangah nelrawn ramcar lamah Jordan tiva ral lehlamah relh rero ih a khuasa rero lai caan ih a nganmi si. Khuitawk ah kan hmu te sile Samuel uk khatnak bung 15 ihsin bung 18nak lamah khan himi thuhla cipciar deuh in kan rak hmu thei ding. Curuangah himi hi cu Jordan ral khat lehlam ih a um lai caan ih a rak nganmi Salm a si. Himi Salm hi metaphor kan ti ke cu tahṭhimnak phun ih a sim langter duhmi, a rak langter ih metaphor ih a rak nganmi, a rak hmanmi cuaiwah zetin kan hmu ding ih ṭhimnak men ah cu pawl cu ziang si ti le tungsang ti vek, cuihsin beunak ti vek pawl kha hinah hin tu le tu a rak hman leuhleuhnak kha kan hmu thei ding. Cuvek ih amai sungsawk a fapa Absalom rori ih that ding ih a hawl rero lai caan ih, ziang ka ti ding ha, godly response, Pathian mi a si vekin, Pathian mi a si dan vek ih, cuvek ih amah rori cuvekin siat ko seh, cuvekin thi ve ko seh ti ih a ṭha lo lam zawng ih thungrulhnak lam si loin, a dik zawng in, Pathian duhdan zawng in, ziang ka ti ding ha, Pathian lam ih respond a peknak thuhla kha kan hmuh thei mi si. Hitawk Salm 61nak hi kan zoh a si le cu. Curuangah cang 1nak ihsin cang 2nak lamah kan rak zoh a si le cu, bomnak hrangih Pathian hnenih a rak dilmi a si. Bomnak hrangih Pathian hnenih a rak dilmi a si. Pathian hnen ihsin bomnak hi a ṭah in a ṭah hnawh rorimi a si. A timi cu ziang si ti le ṭongkam ah kan hmuh theimi cu leilung deng ihsi in a ti. Leilung deng ihsi in bomnak a dil a si. Himi hi David in a nandaw ih um thei loin a nandaw khal ngai duahdo in a um ih, cumi ah a inn ah hahdam tein, nuam zetin a duhduh in thei, a duhduh ei thei, duh caan ah it thei a si. A kuttang pawl thupek ih duh tawk ih nuam zet ih um theimi a si ko nain, Tu cu ningṭih le thlaphang in leilung dengnak, rori ah from the end of the earth ti a ti. Leilung deng rori um in khin a thei awk ih a um khal um. Cutin thanau zetin le Pathian mithmai tla, Pathian in ziang vekin hai ruat ding tiin, ti ṭiamṭo tein ningṭih le thlaphang zet ih thla a rak camnak, Pathian hnen ih beiseinak a rak neihmi a si. Cun, hinah a ṭongmi kan hmuhmi cu ziang si ti le, kha pakhatnak si, pahnihnak ah cun, ka thinlung hi a pit tuk a ti. Ka thin hi a pit tuk ti a ti. Ziangtluk in David siangpahrang hi a bei a dong ding. Ziangtluk in a thin a phang ding. David ih beiseinak a neihmi pawl, thazaang cak zet a rak neihmi pawl, tu ahcun an hlo ṭheh thlang a si. Mina tuamhlawmtu ṭul vek, doctor ṭul vekin a rak um ih, thanau zet le ruahsannak ṭhiṭha tla nei thei nawn loin a rak um a si. Hi vek hi zumtu tampi in kan tonmi a si ṭheu. Aw, kei hi ngaihsaktu ka nei nawn lo, Pathian ka ko khal sile Pathian in i sang nawn lo, Pathian in i theihsak nawn lo tiin thanau zet ih kan um caan a um ṭheu ding. David hi siangpahrang a si, Pathian mi pakhat a si. Anih khal hi beidong zet le thinnau zetin a rak um a si. India ram ah khin kan zoh si le tu le tu mah le mah thatawknak datsi thawn ur awk maw? Cun, hrekkhat cu an hngawng in an awk that aw, hrekkhat cu tikhur ah an dawp. An innsungsang sinpi lo maw, anmah ih hnaṭuan sinpi lo men ah anmah le anmah an thatawk men. An beidong tuk ruangah ruahsannak an nei nawn lo, beisei ding an nih in an nei nawn lo. Cutikah, aw, leilung tlunah nunsan ka nei nawn lo, damsan ka nei nawn lo ti an nunnak an lak awk ve mei ṭheu si. Khami khan leilung tlunah hin hnangam le hahdam tein kan cawl thei ding ti an ruat a si lamlam lo. Pathian thei lotu pawl ih nun hi an thih hlan khalah ṭih a nung ih an thih hnu khalah ṭihnungza a si. Cucu kannih zumtu pawl in cuvek ih thinlung nei ding kan si lo ih Pathian lakah beiseinak nung, beiseinak thar thawn a nungtu ding kan si sawn kha, hitawk hmunah hin rak sim ka duhmi a si. A pathumnak ah kan hmuh leh bik cu ziang si ti le, the rock that is higher. A sangmi lungpi, keimah hnakin a sang sawnmi lungpi umnak hmunah cun i hruai aw, tiah a ti. Hitawkah, David ih thinlung hi ziang si ti le, caan tampi hi lungpi timi hi caan tampi ahcun, beunak lungpi ti vekin rak hmang si. Lungpi kha Jesuh Khrih a si si loin, Jesuh Khrih kha kan beunak a sinak kha lungpi in tahṭhimnak ah khan rak hman ṭheu kha si. Cuvekin, ka beunak lungpi tiin, ka beunak lungpi a simi Jesuh Khrih hmunah cun, Jesuh Khrih umnak hmunah cun, ziangahtile a kiangkap ah a fapa rori in ralhruang, sorry, a fapa pawl in that ding rori in an hawl rero. Ningṭih le thlaphang in a um. Jericho khuakholhpi kha, tu Bible thiam pawl ih an rak ngannak ah cun pi 30 tluk hrawng ih sahmi rangleng hiti ih pial aw thei sahmi si. Cutawk hmunah cun, tower a um ih cutawk ah cun an ral pawl ziang vekin ral an ra zo vek pawl an si ti sang ngaingai ih rak hmuh theinak si. Cuvekin a sangmi lungpi ka umnak hmun leideng ih ka um ih cumi hnak ih a sang deuhmi, a sang deuhmi hmunah cun i hruai aw, tiah Pathian hnenih thla a camnak, a dilnak a si. Ziang hrangah? Beunak hrangah a si. Ziangahtile a fapa in that dingin a dawi rero, that dingin a hawl rero. Cuvek ih thinnau zet, thinpit zet ih a um rero lai caan ah Pathian hnenah bomnak a dil a si. Zumtu nang le kei khal siseh, kan harsat caan um ding, kan beidon caan um ding, kan kiangkap kan zoh caan ih ningṭih dingmi, thlaphan dingmi tampi a um ding. Asinain cuvek lai caan ah hin kannih hi kan thanau ding a si lo. Kan kiangkap ah zovek an um khal a si len, Pathian a um ih Jesuh Khrih beunak, hnangamnak, kan colhnak hmun ziangtik lai khal ih a za in san ringringtu Bawipa Jesuh Khrih a um a si timi hi kan theih dingah hin tui David siangpahrang rori khal ih a tonmi kan hmuh theimi a si. Curuangah zumtu u le nau kan thanau caan khalah kan kiangah kawhnai bikin theih dingin Jesuh Khrih hi kan kiangah um si ti hi kan theih dingah hin a thupi zetmi si. Cun Pathian hnenah thla cammi cu ziang si ti le, hinah hin thla cam ih ka thlacamnak aw hi i ngaisak aw, ka thlacamnak, ka dilnak, ka lo ṭahnak, ka lo ṭahhnawhnak au aw hi i theihsak hram aw, tiah cang 1nak ih a rak simmi si. Cumi ahcun cang 3nak le cang 7nak lam kan run zoh vivo si le cu Pathian lakah confident a run neih zonak kha kan hmu thei. Hinah hin figure in silole metaphor in phun li in a langter, a ralhruang vek a sinak. Bawipa Jesuh Khrih silole Pa Pathian hi ralhruang vekin phun li in hitawkah hin a sim. Cucu ziang si ti le, a shelter for me, tiah a ti. Kan beunak, ka beunak, ka himnak na si, tiah a ti. Cucu tahṭhimnak phun hitawkah khan a sim kan hmuhmi a si. Kan beunak a si. Bawipa Jesuh Khrih hi na beunak ah na hmang thei maw? Kan beunak lungpi a si timi hi kan hmang thei maw tuini ah? Kan nun taktak in kan beunak ah Bawipa Jesuh Khrih hi kan hmang thei maw? David siangpahrang cun amai nunnak ih a rak tonmi a shelter for me, kei hrangah ka beunak lungpi, ka ralhruang, ka ralmuannak a si timi kha kan hmuh theimi a si. Cun ral pawl lak ihsi ih tungsang na si, tiah a ti. Tungsang hnget, tungsang hnget na si, tiah a ti. Hitawkah hin dawlsang hnget na si, tiah a ti. A fek tukmi dawlsang na si, tiah a ti. Kan rak sim zo bangin dawlsang ihsi cun ral pawl an rat tikah an hmu thei. Olten hlapi an ra khal kha, a ral pawl an ra maw, an ra lo ti khal kha rak hmu thei. Cuvekin a ral amah thattu ding, a nunnak siatsuahtu ding ih a ra pawl kha, cumi hrangah Bawipa Jesuh Khrih hi tungsang, dawlsang tiin ka ral pawl hrangah, in thattu ding pawl hrangah, ka hrangah dawlsang a si, tiah tahṭhimnak vek ih a rak simmi a si. Curuangah hinah hin a timlami cu ziang si ti le, tabernacle ah na puanthlam ah kumkhua in ka um ding a si, tiah a ti. David siangpahrang ih tabernacle ah cun Pathian rori hi lai san ah, hi thukam hlun lai san cun amah tabernacle rori ah kha hmun thianghlim bik ah Pathian kha a rak um ṭheu, a rak um, a rak cencilh, milai hnenah a rak um. Cutawk hmun ah cun puithiam pawl in, Israel mi pawl in an va pan ṭheu kha a si. Cutawk hmun hi David siangpahrang in a ngai duahdohmi a si. Aw, hitawk ah cun leilung dengah ka um, ningṭih le thlaphang in ka um, na umnak hmun ah um sehla ziangtluk in ka thla ngam ding, ziangtluk in ka ralmuang ding timi hi David siangpahrang in a theih tikah cuih Pathian ih tabernacle cu a ngai, a nun ih a ngai duahdohmi a si. Cuih cun a palinak ih a simmi cu ziang si ti le, na thlazar hnuai ah, na thlazar hnuai ah a ti. Thlazar hnuai ah cun nangmah rinsan in ka um ding a si, tiah a tinak kha hitawk ah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Ziangtik lai khal ih kan hrangah in humtu, in phentu. Aw, Sam number 121nak lamah tla cun Pathian in in humhimnak, a sing dah lomi, a itthat dah lomi Pathian ih in kilvennak thuhla khal kha fiang tein khatawk hmun ah kan hmu thei a si. Curuangah David siangpahrang cu a lungawi, a tha a hung tho, a tha a hung cak, a lung a awi tuk ih, cutin Bawipa tu ah cun a pathumnak ah kan hmuh theimi cu a tumpi, 61, number 61, cang 8nak ah kan hmuhmi cu thukamnak a tuah a si. Siangpahrang a si vekin a tuah ngeingei dingmi, a ti ngeingei dingmi, thutluknak, tlukluh awknak a tuahmi si. Cucu ziang si ti le, cat bang loin kumkhua ih kumkhua in nangmah ka lo thangṭhat ding a si, tiah a ti. Pathian ih a kilvennak, Pathian ih lam a hruainak, Pathian ih a humhimnak, tahṭhimnak phun li in kan rak sim zo. Cuih tlunah Pathian ih a thlacamnak, a aw a theihsaknak parah David siangpahrang cu a lungawi tuk ih Pathian ih i tuahsakmi parah tiin Pathian a thangṭhat a si. Kumkhua ih kumkhua in nangmah ka lo thangṭhat ding a si, tiah a ti. Nangmah hnenah thukham, thukam ka tuah ding a si, tiah a ti. Cuihsin, Bawipa Pathian, nangmah thuawi in, nangmah thungai in, lungawi aipuang zetin nitin tein nangmah ah lungawinak ka langter ding a si, tiah a timi kha fiang tein kan hmuhmi a si. Pathian ih kilvennak, Pathian ih lamhruainak, Pathian ih cawmnak, Pathian ih kilvennak, Pathian ih a thinlung thazaang a tharthawhter salnak pawl hmuahhmuah ruangah ziangtik lai caan khalah Bawipa Pathian, nangmah ka lo thangṭhat ding, na hnenah lungawi thu ka sim ding a si, tiah a tinak kha kan hmuh thei si. Curuangah tuini ah thanau in kan um pang maw? Kanmah lawng um vekin kan um pang maw? Pathian hnenah thla kan cam ih beiseinak kan nei, ruahsannak kan hun nei, vision kan hun nei, planning kan hun nei, beiseinak kan hun nei ih a fail caan a um pang maw? Cumi lai caan ah hin David siangpahrang hi mang sal uh sih. Bawipa Pathian hi ziangtik lai caan khalah omnipresent a si vekin kan kiang nai ah a um ringringtu a si. Kan ṭul dan vekin ral ṭih in ningṭih le thlaphang ih a umtu kan si khalah kan ralhruang a si. Kan himnak lungpi a si. Kan beunak lungpi a si. Thanau ih kan um rero lai caan khal ih thazaang thar le cahnak thar in petu a si. Kan ṭulmi vekte in petu a si. Pathian cu na parah langdan, na hrangah langdan a phunphun in a si men thei. Aw, kan beunak lungpi si men thei, ralhruang tungsang tla si men thei, puanthlam vekin Pathian ih umpitnak le Pathian umpitnak ruangin hnangamnak a takin kan tong men thei. Pathian in sun le zan ti um lo ih in kilvennak, a sing dah lomi le a itthat dah lomi Pathian ih kilvennak hi kan ṭul dan zawn tetein Pathian in zumtu hi Pathian in in thlangam ih in umpitnak a takin a langter ih kan ningṭih le kan thlaphang ding le kan thanau ding in siang lo ih kan kiang nai ih in bawh ringringtu, in kilveng ringringtu, in humhing ringring le in cuan, in zoh, in kilkhawi ringringtu Pathian a si ti hi tuizing caan ah mipi a ngaitu kan zate hnen ih thazaang ka pek awk duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh. Tampi ka lungawi.